Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр биир мөлүйүөҥҥэ тиийбэт араас омук дьон олорор. Олортон 500 тыһыынча кэриҥэ киһи омугунан саха. Бу кырата суох көрдөрүү ол эрэн Тыл үөрэхтээхтэрин сабаҕалааһыннарынан 2005 сылга саха тыла сүтүөх кутталлаах. Ама 500 тыһыынча киһиттэн сахалыы саҥарар киһи ордуо суоҕа дуо? Тыла суох омук суох. Ол иһин биһиги Аҕа көлүөнэ. Ыччат дьон. Үүнэ көлүөнэ. Төрөөбүт тылбытын харыстыах, үөрэтиэх тустаахпыт. Сахабыт тылын дьылҕатын. Хайа да мунньах. Хайа да учуонай. Хайа да тойон. Быһаарбат. Барыта бэйэбититтэн тутулуктаах. Төрөөбүт тылбытын биһиги бэйэбит эрэ сайыннарар кыахтаахпыт. Араас көрсүһүүлэргэ. Үөрэх кыһаларыгар. Оҕону иитиигэ. Бэйэ ыккардыгар кэпсэтиигэ. Төрөөбүт тылбытын туттуоҕун. Тылбыт сайдыылаах. Этигэн. Хомоҕой буоллаҕына. Омук бэйэтэ эмиэ оннук. Өйө-санаата чэбдик. Киэҥ көҕүстээх. Инники кэскилигэр эрэх-турах. Баҕа санаалаах.